Go. Tervist, minu nimi on Pärtel, mina esindan tiimi nimega Helpific Transportation. Meie lahendame probleemi, kus maapiirkondades inimestel ei ole erinevatel põhjustel võimalik tööle sõita. Kas ühistransport ei ole piisav, on liiga kaugel, või neil ei ole autot, või on vähenenud töövõime. Ja meie tuleme appi, nüüd siin selles samas kohas, ettevõtetele mõeldud sõidu jagamisteenusega. Esimese lahendusena me tuleme turule platformiga, mida inimesed saavad kasutada ühe ettevõtte põhiselt. Tõmmates siis kulusid kokku, mis lähevad inimeste tööle sõidutamisele. Näiteks ettevõtte Rõugepagar. 15 töötajat asuvad ümbruskonnas, ütleme ka nii umbes 15 kilometri kaugusel. Nüüd tööandja logid sisse, sisestab sinna kõik need 15 inimest, kes tema ettevõttes töötavad, paneb need kaardile, kus nad elavad, kes sõidab autoga, kes mitte. Ja kui ta nüüd õnnestuks meie rakendusabil kolmandiku võrra koomale tõmmata kulutusi, siis Rõugepagar säästaks 5000 eurot aastas. Juba ainuüksi oma 15 töötaja pealt. Järgmine lahendus, mis on siis asja edasi arendus, on selline, kus võibolla töötajaid on vähem, aga selle sama kaardi peal on näha ka teiste ettevõtete inimeste liikumisi. Ehk siis mitte ainult enda ringi siseselt, vaid on võimalik jagada ka neid liikumisi teistega. Näiteks siis täna hommikul rääkisime külalistemaja ööbikoru villa juhi Alariga. Ja Alar ütles, et tal oli üleeile selline olukord, otsib kokka. Leidis inimese sangastest 50 km kaugusel. Tõenäoliselt see inimene tööle sinna ei lähe, kuna see 100 km päevas. Inimene ei saa ka sinna villasse tööle, mille tal on perekond. Eks ju, kus ta on? Ühesõnaga, meie tuleme siin appi, et Alar paneb oma soovi siia kirja, leiab võibolla mõne teise ettevõtte, kellega see liikumine ära lahendada ja inimene saab tööd, kõik on õnnel. Ja nagu ma aru saan, siis 20 sekundit. Meie tiim on kõige parem sellepärast, et meil on kõige helgemad pead oma valdkondades ja mida keegi ära ei saa võtta, on Rõuge valla vanema kinnitus, et see on väga hea mõte. Kas sa teed ise kahelausulise ingliskeelse kahele suusetlisse iga? Ma tegelikult võiksin selle ühesõnda üle arvanda. H Transport fixes the problem that in rural areas people will get to work wherever they are. Connecting different companies to get people to the same place from different directions. Aga jah, kui siis teeme edasi küsimust võtta. Jüri liikmed, küsimusi? Kõik olid ära veendud, et ei olnud, aha, mõtlesid, okei. Tummaks. See on ikkagi Rõuge vallavanema. See arvutatud, see on võetud lihtsalt hinnanguline. Arvutus oli tegelikult niimoodi, et kui iga inimene on 15 km kaugusel keskmiselt, 30 km päevas, kokku sõidavad iga päev 450 km. Kui me nüüd sealt saame sealt tõmmata mingisugune 150-200 km iga päev kokku, sealt tulebki see summa. Mul on küsimus, et esimene on võibolla, et plaanisite sinna Lõuna-Eesti poole rohkem, kui ma ka näitsite Viljandimaad ja nii, et aga... Loodan, et ikka logistiliselt on teada. Väga lähevane. Teine pool on nagu see, et miks te nagu erilised olete, et miks see võiks olla lihtsalt mingi Uberi või mingi muu asja kohandus? Erilised oleme selle pärast, et meie fookus, meie klient on ettevõtja.
kes saab siis nagu oma seltskonnaga hakata seda muret esialgu lahendama. Et ja see planeerimine saab olla ka mitte igapäevane ja kogu aeg nagu reaalajas, et seal tekib ka seda kinni. Ikka tahaks ühe asja veel küsida, et hetkik, kui ma natuke nagu tean, et kuidas te olete arendate niimoodi, et kuidas, kas seal on mingi sünergia plaanis, et seal hetkik on selle nii-öelda abistaja, abivaja ja lahenduse ja selle transportlahenduse vahel ka, kui on te kaks kert eest kerales? Ta läheb sinna juurde ja see on selles mõttes väga hea küsimus. Selle ma unustasin enne öelda, et meie eelis on veel see, et ülehomme esmaspäeval läheb sellega kindlasti vahel töö edasi, et vahel teha, mis siin juhtub. Thank you.